Viimasel ajal räägitakse palju globaalsest soojenemisest ning mõistetest süsiniku jalajälg, süsinikdioksiid ja kliimamuutus. Aga mis see süsinik on ja mis on sellel pistmist kliimamuutustega? Süsiniku leidub kõikjal meie ökosüsteemis. See on alalises ringluses ning osa sellest hõljub atmosfääris. Taimed omastavad süsinikku õhust ning salvestavad selle endasse. Kui loomad söövad taimi, söövad nad ka süsinikku. Ja kui siis omakorda suuremad loomad neid söövad, tarbivad ka nemad süsinikku. Ent see süsinik ei jää kauaks ühte kohta. Kui loom kakab või sureb, pääseb süsinik uuesti ringlusesse. Osa sellest jääb mõneks ajaks maapinda, kuid lõpuks jõuab suurem hulk uuesti tagasi atmosfääri. Sarnane protsess toimub ka ookeanides. Suurem osa kogu maa süsinikdioksiidist on tegelikult lahustunud ookeani vette. Osa süsinikku, mis oli seotud surnud taimedesse ja loomadesse, jäi maapinna sisse ning muutus miljonite aastate jooksul kivisöeks, naftaks ja maagaasiks. Ja niimoodi see süsteem põhimõtteliselt toimibki. Mingi osa süsinikku jääb miljoniteks aastateks maapõue, aga ülejäänu ringleb ökosüsteemis liikudes õhust taimedesse, loomadesse ning seejärel uuesti atmosfääri. Selline ongi süsiniku tsükkel. Või noh, oli. Kuni meie välja ilmusime. Me oleme maha raiunud suure hulga metsasid, mis õhust süsinikku omastasid. Me oleme maapõuest süsinikku välja kaevandanud ning seda energia saamiseks põletanud. Selline teguviis laseb vanal süsinikul uuesti atmosfääri paiskuda. Taimede hävitamise ja suure hulga fossiilkütuste põletamisega oleme me süsteemi täielikult muutnud. Atmosfäär täitub süsinikuga kiiremini, kui taimed ja ookeanid seda omastada jõuavad. Liigne süsiniku sisaldus õhus mässib kogu maakera just kui teki sisse ning salvestab niimoodi liigselt päikese soojust. Üle kogu maailma toimuvad suured muutused. Kuid nüüd, teades, et meie oleme osa sellest süsteemist, saame me omalt poolt tasakaalu hoidmiseks midagi ära teha. Me saame lõpetada metsade maharaiumise ja puid istutada. Ning me saame kasutada vähem energiat. Või mis veel parem? Me saame leida uued energiaallikad ja jätta vana süsiniku maapõue edasi ning hoida seda meie atmosfäärist eemal.